Noswaith a gyfeillion. Neu jyst i roi cic i dy feic di, sori. Noswaith a i chi gyd, a chroeso cynnes i'r noson arbennig hon yng ngofal Beirdd y Ffin. Noson yng Nghwmni'r Beirdd lleol i wneud edrych mlaen yn fawr iawn at y sesiwn hwn. Gai dweud hefyd, croeso hefyd i'r sawl sydd yn ymuno ni o'i cartrefi dros Zoom ac i chi sydd yn gwrando yn rhithiol ymddeiriadau achos ni wedi bod yn cael bach o drafferth dyw'r signal y we ddim yn gry o gwbl. No, newi bod chi wedi bod mewn y mas, wedi cael sawl neges yn sôn, ond fes i'n dda bod y sesiynau gyda'n cael ei ffilmio ac felly byddwn ni yn, fydd Rodri yn ryddhau'r ffilmiau ar ein gwefan ni, felly bydd neb yn golli mas. Ond ymddeiriadau os ydym mewn y mas i chi ar Zoom, mae tu hwnt i'n gallu ni i wella'r system yna'n ffodus. Croeso mawr i chi gyd, dwi'n mynd i drosglwyddo'r noson ar ten yr Iwener i ddillo medrus y barthedig Aled Lewis Evans yn mynd eto. Diolch yn fawr iawn, rhwng croeso. Wel, noswaith dda. A diolch yn fawr i chi am ddod yn ôl ar ôl swper a hefyd pobl sydd wedi dod yma heno. Diolch yn fawr am un hyfryd. Ac yn syml iawn, fformiwl sydd gennym ni ar gyfer heno ydy byddwn ni fel Beirdd yn gwneud rhyw 10 munud mater awr ar y mwyaf o gyflwyniad yr un. Mae'n 5 ohono ni. Ac mae'n hyfryd cael, chi'n gwybod, y cyfle i fedru dod at yn gilydd eto fel Beirdd yn yr ardal yma, yn y stiwt, ac y tro yma efo Lundain. 2 ganfed Steddfod Powys yn gychwynnwyd yn 1822 yn Wrecsam Powysfadog oedd yr achlysu dwythau ni gyd ddod at yn gilydd. Felly mae wedi bod yn achlysu neis i ddod at yn gilydd eto heddiw. Wel, dyn ni am ddechrau efo tesni am yn hyn, tesni peers. Gai ddeud rhyw air byr fy nodau am bawb, ond rhyw ffeithiau falle fwy cyfredol. Merch leol ydy tesni, sy'n prysur nid enw i'w hun ym myd barddoniaeth Gymraeg a llenyddiaeth yn gyffredinol. Mi ddath hi'n ail yn y gader a'r goron yn yr Urdd eleni. Dyn, da iawn ti. Ac hefyd fe, nes di dda iawn yn Eisteddfod Môn yn ddiweddar hefyd. Mae'n ferch moddi yn hongar ac rydyn ni yn hynod o ddiolchgar bod ti wedi dod i ddarllen dy waith i ni heno. Felly tesni. Chwedlau a sybrydau i rhai o'r mwy mynnu atebion pan byddai awgrymiadau eraill mor ofer a datrys posau mewn niwl. A grandewais ar fy gymnastig ei hifon fy sioganu gysgu am hufen meddys wedi torri dros fy mysedd am ei llewis hefyd. Gwyddoniadur. Mi boraf drwy chlorio yn aml pan bydd yr atebion yn problemau yn chwarae chwilio gyda hynna. Ia, maen nhw'n blentynnau weithiau. Ac mi ddarchenaf bob gair o bob hanes y bu'n dwystyd yn ôl ystod y gloes. Cydiau'r afon yn nwylo'r dieithraid cyntaf, a diarlithiau a'r gyfrinachau doethineb. Doethineb a geisiau a thronwyr a gwyddonwyr ei deall a'i ddehongli ers cyn cof. Yn ei harwain dyfu penstef yw plant archwilio a ffeintio i dychmygion yn reality. I feirdd gywydda ac i lernorio'n ryddiaetha, i deuluoedd gael ei magu ac i'w gwerinwyr sgwennu hetifeddiaeth i mewn i'r prif. Gwyliau genedigaethau teyrnasoedd, teimlau uchelgeisiau, tywysogion yn tarannu'r byd a'r brwydrau mwyaf treisgar yn gorchrygiaeth ffyr, tra chwant yn nôl rhyw'n poeri gwaed yn ei gweirinwyr
i mewn i'r llif gwyn a'i heinsio'n goch yn amharchu ei chroeso'n aml fel tai hi oedd yr ymhonol. Ond cyn i mi fedru ofera gormod, si siala mi fydd pob peth yn iawn ac mae'n parhau i bo hyd. Rybydires. Ni meddwl rhai sy'n bu ar awyr, a'r holl gestyll sy'n ymgartrefu ar ei gymylau gwynion, ei dernasoedd hefyd ella. Da i'w gweld nhw'n dia gwyn i rai, un unigryw oedd y gwir o hyd. Mae ganddo flas yn hyfforddus sy'n codfi'r tafodau rhai sy'n anghyfarwydd ar reality o'i nabod. Ei onestrwydd sy'n brathu'r gweithaf am hynny, ac yntau'n canu ei ryfel grin, uchel, i dafod yn gryfach na chwip y gwynt. Ei lais yn magu digon o egni gynhedlu corwyntoedd ac llifogydd digon cryf stopio sgrechian erbyn hyn. Ei lleiad yn gwisgo oren am unwaith. Mi randalaf ar ei halaw ddistaw, ei dawnsio'n sisio dros y creigiau heno, a hitha'n dynenach na'r arfer yn cylch yr hael. Ond mwynhawn, serch ydy. Rhychddaf arni fi, felly gael llydan yn ymgeleddu ffyrni. Fy nheg yn ymgeleddu blas o hifynia pink, yn derfynol o'i fwyta cyn iddo dobi'n slwch. Gwyliaf yr afon yn llifo, ei llais yn anarchiaeth i rai sy'n mynd creu llanast ohoni, yn ei herio i geisio i stopio rhag llifo. Yr heilwen. Ers ei geni yn archir oedd hi, merch a thafod danllyd, ac am wilder ar ei chwyneb, ei henaid yn hanes, ac yn llawn fytholeg o fenni. Heb ei doethineb, ni fydd ar eilder yn y pridd, y byddai angen cylchredeg yn wythiennau'r byd, yn lliwio byd yn llwyd. Ei hareilder yn ystyr dyfo parad, ar eilder sy'n anweddu'r dŵr a chanitair cymylau grio, i ddagrau rheini atgyfodi'r tir a phawb sy'n ymgartrefi arno, ar ôl oerni'r hydref ag eaf. Ond eich ynhesrwydd am atgyfododd, eich hyffwrdda lawen yn halon a llonodd yn nhorff, eich sangau'n achosi i ddeffro a'i gwylio'n gwawrio dyddiau newydd. Dwi am ddarllen jyst rhyw chydig o gerddi cyn i mi gyflwyno'r gweddill i chi. Ac on, y gewch chi gyfle cyn mynd o'r ardal i deithio gwmpas yr ardal dipyn bach. Falle fysach chi'n licio mynd ar y bws dwyieithog i gael. Mae rhain yn mynd o dan yn rhoi ni, ond am y gweddill rwyf mewn gwlad o hydoliaeth. Ar y bws i Gaer, yr atalfa nesaf yw cornel gwaen y terfyn. Waw! Gwaen y terfyn. Enw llawer tlysach a hynach nag actyn. Dipyn o hanes a gwewyr yn yr hen enw yma. Pam ddim ymgais i gyfieithu Pulford Lane End yn Pulford Pendraw Lôn? Neu Rake Lane yn Lôn y Grippi? Na, pawb wedi ei swyno gan y llais Aled Jonesaidd fel dosbarth ifydd mewn per lesmau'r zombiaidd. Ambell rebel. Oh, I wish they'd switch it off. We can have a proper chat with that thing going. Ond fi yw gwenwr y dosbarth pan glywaf croes yn eiris, tŷ gwyn, a phanddo ni roset yr orsedd. Yr un yw fy ngorfoledd, fel sylwi ar arwydd hen fferm Siglen, ar wyb drwy Pulford. Dyna syniad da. Gawn ni a rifa i achub yr iaith. Fel hyn y bydd trwy ddydd gyda'n help ni gyd, a'n heibio lôn gil byw lôn narw.
a bydd deigryn ym mhob llygad yn hyd, pan groesa'r miliwn a mwy o siaradwyr I warchod gwaen y terfyn. Dwi'n hoff iawn o gwaen y terfyn, ond o'n I wedi sgwennu'r gerdd yma, Acton, croes goch Acton, cyn gwybod am gwaen y terfyn, I fod yn onest efo chi. Felly, ond wedi newid yr Acton yn gwaen y terfyn. Mae yna eglwys yna ar y tir agored lawr yn Acton. Ac mae'n, wel, nodedig yn y nos, achos mae yna groes goch lachar ar ben yr eglwys. Ac fyddai'n hoffi gweld hwnnw pan dwi'n y teibio. Ond mae hon yn hen gerdd, ond gobeithio newch chi hoffi. Rhyw fyfyrdodau all I meddwl I unwaith wrth weld y groes yma yn goleo'r. Pan nad oes neb gartre, pan mae hi'n nos arno, a rhaid gadael nodyn. Pan nad oes rhywun porthladd am dderbyn ein cargo, pob lamp disgwyliad wedi ei diffodd. Mae syllu ar y groes goch uwch gwaen y terfyn, yn tawelu ac yn herio'r fron. Pan fod cysgodion I fyny grisiau'n hirio, a neb ar ben arall y ffôn, dim ond peiriant ateb. Gall gobaith gyffroi fel y groes goch uwch gwaen y terfyn, sydd yn dal I dywynu yn nos ein heno. A'i ffatrwm yn glir, yn disgleirio'r glaw, yn geleidosgop cain, a anghofiwyd gennym enid. A dwy fach arall rwan. Nes i'n athro yn ysgol Morgan Llwyd, 1989 I 2000, yn dos fel. A rei eraill falle. Nid plentyn ar ei ofyn y cwestiwn yma I ni, ond rhywun ar ôl Steddfod Wrecsam 2010 yn ganol Wrecsam yn gofyn, who was he then, this geezer Morgan Llwyd? Felly sut ydych chi'n ateb hwnna, dwi ddim yn siŵr, ond yma ymgais I wneud beth bynnag. Who was he then, this Morgan Llwyd geezer? Pwy ydoedd yn wir? Dim ond Mr Morgan Lloyd a restr viceriaid Eglwys y Plwyf. Ni wyddem twy am ei lythyr at y Cymru cariadus, a llyfr celfydd symbolaidd, llyfr y triaderin, a gwaed y Cymru. Ei Gymraeg coeth a'i ddychan deiddio, a'i gred y deiar Iesu nôl i'r ddeiar cyn hir. Dod i'r ysgol yn Wrecsam o wnaeth, a lle tua am Ryn y Ffynon yn hir Cyrnol John Jones, y ddau yn hannu o ardudwy. Ryn y Ffynon a'i derasau uwch dyffryn Gwendro. Lle mae Eileen Green rwan? Ia, a chlwb no Central Station a Street y Priordy. Ond fe wyddai Morgan hefyd am y pla ymryn y cabanau ac ysgrifennodd perl o emyn yn diolchi Dduw am waredu'r ardal o'r pla ar lannau clywedog. Fe gafodd y di Gymraeg ffrwyth ei waith hefyd yn y dre ffiniol hon. Y cyntaf I ansugno syniadaeth newydd Puritaniaeth. Wrecsam sydd wastad ar y blaen efo syniadau newydd. Yn ôl yn y dyddiau pan mae Pwll yr Uwd oedd Spring Lodge, Llyn wrach oedd Gerald Street, a Phant y Cryd oedd Grove Park Road. Roedd dipyn mwy o Gymraeg yn Gwrecsam, Caerfantell I rai, ac yn enwedig yn Rhos Ddu, yn dy gyfnod I Morgan Llwyd. Ond mae plant dy ysgol yn gallu siarad dy iaith, a dysgu am dy syniadau hefyd. Felly, I ateb dy gwestiwn, that's who that geezer Morgan Llwyd was. He was a sound lad.
Yr un arollodd ei enw i'n hysgol ni, ac agarodd y Gymraeg sy'n fyw hyd ei choridorau ni, a byw yn ein calonau ni, os weithiwn drosti, ac yn fwy nad yw ei siarad hi. Ar ein ôl yma yn deyrnged ar ôl gweld gwaith Emyr Prys yn Tu Pawb wythnos dwytha, dweud y gwir. Ac wrth i chi ddod i fewn, neu fynd i'r rhan blaen y stiwt, mae yna ffenest o waith Emyr Prys yn rhoi enghraifft i chi o'i waith o, mor lliwgar. Ond mae gennym fo adanosfa yn dangos sut mae wedi gwneud rhai o'r ffenestri gwych yma yn Tu Pawb ar hyn o bryd. Ac mae gen y ffenest yn Eglwys Brymbo, sydd efallai mynd i symud lleoliad oherwydd yr eglwys yn cael ei credu. Ond gobeithio nhw'n gadw y ffenest wych. Felly dyma jyst gyfarch Emyr Prys sydd mor ymhongar am ei fewn. Pob craddiad a lliw ar wydr yn torri'n syth o'i galon glen. Emyr yn darlunio ei fro a'i filltir sgwar, ar hyn sydd yn ei galon. Gwaith cain di ymhongar sy'n dyrchafu, a chrefft y gŵr sydd â cheinder yn ffenestri lygaid. Meddar un grefft wrth ddeall a thrin pobl, gweld y ceinder a lliwiau a'r tryloiwder yn ffenestri llygaid pobl. Ei lliwiau difyr a'i personoliaethau amrywiol gyda gofal tad. Cain yw ei fyd a'i filltir sgwar, a mawrygwn liwiau ei ffenestri, am grisialu enid o'n byw a'n bod, mor grefftus, a'r gallu sy'n ei gadw'n fythol wyrdd. Deil Emyr mor ifanc a phelydrai cyntaf bob dydd newydd a'r ffenestri ein byw a bod. A'i allu rhyfeddol i weld, nid yn unig ceinder y lliwiau, ond tryloiwder ffenestri llygaid eraill. A'r byd hwnnw sydd y tu hwnt Cyflwyniad presennol, lle tri gurddas i bob unigolyn, a phob harddwch a dedwyddwch yn dragwyddol. Diolch yn fawr. Mae Sarah Wheeler fan hyn, a chysylltiad cry ac ardal yr hos hefyd, yn golofnydd i gylchgrawn Beirdd ac yn cyfrannu'n aml ar BBX Cymru Fyw, a barn a blogiau amserol, a bob amser y gôl ymchwil iddyn nhw. Yn ddiweddar hefyd, mae wedi bod yn gwneud sesiynau am fardd yr hos I.D. Hwsyn, ac yma ganddi gyfrol newydd o gerddi hefyd, casgliad dwyieithog o'r enw Trawiad Seizure. Felly, rhowch groeso i Sarah hyn. Mae gen i problemau balans chydig bach, felly mae'n well peidio trio darllen wrth ni. Felly, dwi'n mynd i ddarllen hwn o'r barlas cyfredol, Cylchgrawn Barlas ar gael yn siop Siswrn ac ati. Trwy gydol fy mywyd, mae'r afon Dyfrdwy wedi bod yn dryswch i mi. Cos mae o yn Llangollen, a mae hefyd yn Caer ac ati. A be dwi wedi bod yn darllen am yn ddiweddar wrth paratoi trawiad Seizure sydd wedi cael atod datblygiad
yr ymenydd ar un adeg, mae ni'n gallu cael problemau lleoli ein hunan o'r reddog lle bu gwyntio atgofion am lygredd diwydiant trwm. Heibio Cerrig Halcyn, dwi'n dilyn y stribyn o Darmac. O fan hyn at lle mae'r dŵr yn ddisgleirio'n fel. Yn yr haul mae'r aer yn blasu'n halenog lan, ac yn eistedd yn heini ac yn ysgafn yn fy ysgyfaint. Yn egnïol maent yn plagio, ffreio ac yn chwerthu, wrth droelli trwy'r dŵr gwyn flas fel dyfrgwn, ac yn dawnsio trwy'r aer yn un cwlwm niwlog hudolus. Maent yn gwisgo pont las dinas gardd gwlad y môr fel breichlet llachar, wrth ddal dwylo a'i breichiau'n ymdoddi'n un arddwr cain, a'r ddawns yn parhau droelli a throelli hefo cerit y dŵr a'r gwynt. Maent yn chwyrwynt peryglis chwareus wrth iddynt barhau at lle mae'r foryd yn ei tawelu rhywfaint. Yma dwi'n darfod ei dilyn, wedi cyrraedd y penryn a phen fy nhaith. Rwy'n ei gwylio nhw'n ffarwelio â mi yn fy nghartref yng Nghilgwri. Colli'r golwg arnynt wrth iddynt simsanu yn ei blaenau fel rhan o'r môr. Wrth ochr y llwybr maent ymlaen at castell yn Sir Fflint. Meddyliau dryslyd fy mreiddwyd locwdaeth, Minerva, Diva, Airfain ac eraill mae'n debyg. Bym yn greiriwr yng Nghaer a Glyndybdwy, ac eto heb fod mymryn yn nes at gau pen y mwdl. Nid y gwir y geir yma os oes gwir i'w gael am hanes a chwedlau'r hen fyd a'r diwylliannau coll. Dim ond fy synfyfyrion am gael fy swyno gan y tameidiau o storïau a ddarllenau wrth baratoi at fy nhaith ar hyd llwybr o'r arfordir, yn y gogledd-ddwyrain ar hyd y gororau, ym Mro fy Mebyd a mywyd beunyddiol heddiw. A'r cerdd sydd yn cael ei cynnwys yn yr bladeigerdd gan Mari George, mae hwnna am pont yn rhan bwysig o mywyd ers o'n i'n plentyn bach, a rwan mae rownd y gornel o'n hi, ond o'n i ddim yn sylweddoli hynna. O'n i wedi bod yn darllen y dangos wrth yng ngŵr. Os fi ar y pont yma, dwi'n cofio hwn, pan o'n i'n hogan bach, oedd o fel, ti'n gwybod bod o lawr y ffordd, dwys, fatha milltir o'r tŷ, felly. Dwi'n falch o hwnna yn mynd i fod ma'n y ddwy cerdd, felly. Dwi'n obsessed o'r rwan hefyd. Do'n i am os oes unrhyw dyma'n hyfrol gyda llaw, plug. Trawiad seizure di enw fo, o'n i'n cael trawiadau fel baban, nes i cael cyffuriau gwrth epilepsi a nath o cael impact mawr ar y mywyd gan gynnwys llythrenedd a tyfiant a bethau felly. Felly, pamau sgwennu rhywbeth amdano fo, dyna o'n i'n meddwl. A dio ddim just amdano i, dwi wedi bod yn sbio ar pethau sy'n atgoffa fi o y cyfnod hynny. Do'n i'n faint ohonoch chi sydd wedi gweld Stranger Things, rhaglen, a hogan yn fan'na mae'n ysbyty lot o bethau ac oedd yna i'n gwall pan o'n i'n ifanc chwaith. Felly mae hwnna wedi atgoffa fi o fi yn y cyfnod yna. Felly mae hwn yn un sy'n gweithio well yn Gymraeg. Fydwch chi gweld hwn fod fi wedi sgwennu yn Gymraeg oherwydd mae The Girl in Her White Gown ddim yn swnio hanner mor dda a hogan yn ei choban wen. L. Hogan yn ei choban wen. Yn fach hefo modfedd o wallt, yn cofio nôl i stafell sbyty a'r plant eraill o'i fel hi. Safonau ysgol yn ddierth iddi, felly mae hi'n sioni, ac mae'r bwli yn ymfalchio wrth ei ffwynedio, a finnau yn berwi drosto hi. Methu ymateb heb ei phwerau, ond mae'n dial beth bynnag. Mae'n ymysodiad ysgytwol anisgwyl, a teimlaf euphoria ar ei rhan hi. Wrth grwydro'r creithiau'r cof, dysgai am y trauma a thynau nerth yn ôl, fel mae hi fod, a fi'na hefyd, wrth i mi ynieithu hefo L. Ac wrth i mi'nau crwydro'r creithiau ar hyd lo'n gofio a'i themau tebyg. Mae'n teimlo'n afresymol i mi, nad wyf hefyd hefo pwerau telekinetig. Teimla fy mod fel L.
felly, oedd yr awen wedi cyrraedd ac o'n i braidd methu eistedd lawr, cos o'n i'n meddwl, mae'n gwneud rhywbeth arall, a dwi'n deud i oedd y sgwennu fel hyn wrth cerdded y gwmpas am ryw reswm. Felly, dyna'n fersiwn Saesneg, a di hynna ddim actually mor dda, cos eto nes i sgwennu hwn yn Gymraeg, cos o'n i wedi bod yn siarad Cymraeg trwy'r dydd. Nodiadau sen ac WST1, dim ffiltar. Bu trafodaeth am y dyddiad gorau rhifau i gyd yn swndio'n debyg i mi. Roedd y clash posib hefo rhywbeth o'n i'n methu clywed beth. Fysa rhaid gofyn i na nes i ddim clywed yna chwaith. Lleoliad, nodi. Hynny ydy, yr union wybodaeth gewch gan pawb arall. So beth yw'r iws i mi straffaglu? Rhywbeth, cymleth, mor gwic collais diwedd y frawddeg. Gan fod fy llaw araf dal yn ceisio nodi'r cychwyn. Fy llythrennau ddach ystrawen a fy mren bach gwir gam yn llanast. A'r sgrifen mor wael all neb ei ddeall, ddim hyd yn oed fi. A'i hyn oedd gen si mewn golwg, ac oes gwerth yn y gabl. Ddigon i gyfiawnhau ni golli naws o siap y gyfarfod yn ei chyfanrwydd. Da ni, y pobl hefo anableddau, i'n rhywbeth i'w gynnig sti. Ond yw fy ngwaddol ddim yn cynnwys slôn yn ysgrifennu, berwi am methu cysgu. Gorweddaf yn y tywyllwch, a'r holl wybodaeth yn chwyrlio yn yr aer uwch ben y gwely. Dwi'n berwi fel crochan dros dan, a rhyw sylwedd tew ynddo, sy'n byrlymu ac yn bygwrdd berwi dros yr ochr, gan greu ffrwydrad o ryw fath. Mae'r meddyliau'n cylchu rownd a rownd. Beth was na neithans? Tasa rhywun mon wedi sylwi. Dim ond iddynt holi, rhoi'r help i mi. Ond felly, dyma fi. Mewn cawlach a chwylydd. Methu y cyfrannu dim o werth. Yn ddi werth, methu gweld werth, ac yn berwi ac yn methu gysgu. Diolch yn fawr iawn i Sara. Wel, da ni'n dod rwan at Siôn Aled, gŵr yr emynau, yr englynion crafog amserol a dwyieithol, enillydd coron y genedlaethol yn ifanc, a'i ddawn wedi mynd o neth i neth fel y gwylwch. Yn ddiweddar, mae o'n brysur efo prosiect llwybr cadfan, prosiect creadigol iawn yn eglwysu ar ardaloedd rhwng Tywyn Meirionnydd ac Ynys Enlli, ar hyd yr arfordir. Cyfraniad arbennig i'r ardal honno, dwi'n siŵr. Felly rhowch groeso i Siôn Aled. Wel, dwi'n mynd i ddechrau gyda soned y gyfynwyd i mi i chyfansoddi i groesawu yr undeb i'r ardal hon yn 2005. Dwi'n dweud yr ardal hon oedd i Wrecsam i ddweud y gwir, achos dwi'n gwybod ydy Rhos a Wrecsam ddim yr un peth. Pan o'n i'n gwneud ymchwil i ddiwygiad 1954-56, oedd i'n dweud ddoniol oherwydd oedd bobl Wrecsam yn dweud, da ni'n angen yn hachub yma, da ni'n iawn yr wylliaid neu fyny'n Rhos, da angen yn atyn nhw. Tra'r bobl Rhos yn dweud, wel, dinas gwastadedd ydi Wrecsam. Dweud fanno, mae bobl drwg yn byw. Y soned oedd gwlad y Ffin yn edrych ar yr amwysedd sydd yma yn yr ardaloedd hyn.
Croeso I fro'r ddwy feilor a dwy iaith. Bro gallt a gwastad, bro dau fyd erioed. Crwydrwch y ffin rhwng tiroedd llwyd a gwaith a'r ceiau trwm eu cnwd yn is y coed. Croeso I fro cantorion balch eu can a stiwt sy'n fyw drachefn I ddathlu'n tras. Croeso I wlad y dreigiau I droes eu tân I ymladd mwy nag en o dy'r cael ras. Dewch yna I drafod sut mae ffydd I fyw, yn nydd dwy boldeb daniol fi fy hun. Dresmaswyr diedifar teyrnas dduw, a'r diroedd meddiant difaterwch dyn. Am ynny byw fel teulu'r ffin yn hyd, mewn gobaith anghyfforddus rhwng dau fyd. A mae'r gerdd nesaf yma yn deithio o brofiad ges I efo fy mab, oedd hyn yn o'r 15 mlynedd rwan, pan oedd o yn rhyw 8-9 oed. Ac oedden ni yn Sbaen, ac o'n I wedi deithio o'na rai achosion o'r gyntharedd o'r reibis wedi bod yn Sbaen ac yn cynnu, ac o'n I wedi deithio fo I beidio cyffwrdd mewn unrhyw anifeiliaid, cwn neu gathod anghyfarwydd, ac o'n I gyd yn anghyfarwydd yn siŵr I ni yn fanno doedd. Rhaid ofyn bod y gyntharedd amnyn nhw. Ond oedden ni hefyd wedi bod yn trafod barddoniaeth efo'n gilydd. Oedden ni wedi dechrau cymryd diddordeb mewn barddoniaeth Gymraeg. A dwi'n cofio oedden ni yn Barcelona. Ac mi welodd o'r cib yn dod ata ni. A dwi'n dweud, Dad, paid o mynd yn agos ato fo, cael bod y gynhanedd arno fo. Ac mae'r gerdd yma, mae'n cyfeirio at, dwi'n gwybod faint oeddech chi gwybod amdano fo, fydd yn enw Les Bac. Bardd enwog, fyd eang yn Saesneg, bardd fformiwr felly, ond ddoth o'i fyw I Gymru tua 15 mlynedd yn ôl hefyd. Ac fe, fel llawer o bobl yn Loegr, oedd yn gwybod dim am yr iaith Gymraeg, ac yn sydyn sylweddoli yr cyfoeth oedd yma, dysgu'r iaith, dysgu barddoni'n yr iaith, hyd yn oed dysgu'r gynghanedd hefyd. Felly, teyrnged iddo fo I farw yn gynharach eleni ac Aled fy'n arwain yr angladd iddo fo a o'n i'n cymryd rhan hefyd. A'r teyrnged iddo fo mae'r gerdd yma. Mae'r gynghanedd arno fo. Gyfeillion, chwiawyddwch fod sawl math bardd yn bod, rhai mawrion, rhai cymhedrol, rhai'n wan, rhai'n heiddi clod. Ond yma'n Chymru anwyl, mae gennym fwy na'n siar yn oriel ei llenyddiaeth o seiri geiriau gwar. Trifanwyr a rhydynwyr, Beirdd cocos ffwrdd â hi, a stompwyr a thalyrnwyr a phrifeirdd mawr I bri. Limrigwyr, epigramwyr, haicŵwyr, talcen slip, a honglaid
o ferlibrwydd sy'n handi iawn os ydych chi'n stuck efo cnafas hodl fel yna. Ond gwyliwch rhwng y cyfan yn llechu ar i'w stôl. Mae'r bardd yr eodliadur nad yw yn hwyl y tôl. Gweitha'r wen ddiniwed gall droi mewn byr o dro, achos a dyma chrydydd mae'r gynhanedd arno fo. Neu hi, ond dwi'n ei meddwl am fardd penodol iawn, ddihangor i Fro Maelor rhag llwydni Oldham Town. Meistrol. Da iawn, mae hynny'n ddigon i rywun call, ond na, roedd hwn yn fardd ac felly y daith i'r iaith barhad drwy odlau a mesurau cwpledi yn ei tro, ac heddiw, does dim amau, mae gynhanedd arno fo. Ac unwaith gath ei heintio ar clefyd dybryd hwn, a sylwch ar galedu gydseiniau celfydd crom, doedd gobaith yn adferiad, na'r ffisig fyth na'r tro, a thrin neu gyflethrenu ar gynhanedd arno fo. Y groes ar draws Ewynog, a sain gadwynog sydd, a'r cradur yn ei meddiant i'w blagio nos a dydd, y deiau gwaharddedig ar fer a'i ger o'i go, mae'r rheol rhag pob rhyddid ar gynhanedd yno fo. Ond weithiau ddim yn aml yng nghanol hyn i gyd. Daw cerdd yn math o synwyr, wel, synwyr yn ei fyd. A diolch i ryw feirniad daw cadair yn ei thro, yr unig le caiff orffwys ar gynhanedd yno fo. Ac yna, eich gadawar ar hydydd digon clir. Os mynnwch gadwch rhydd iaith, neu'ch feddwl libr yn libr a'ch sgwennu llinellau sy'n rhy hir, gochelwch rhag Les Barker a'i glecian, ewch ar fo o lid yr eodliadur, mae'r gynhanedd arno fo. Gwir oedd ar o'n i'n dipyn o hwyl ar ei ben yn fanna, mi ddoth o'n feistr ar gynhanedd ac mi enillodd sawl cadair eisteddfodol ac byddwn ni ddim wedi synnu petai o wedi codi ar alwad y corn gwlad yn yr Eisteddfod Genedlaethol ynde. Ond gweitha'r modd, a heblaw bod yna gadair ddu eleni pwy wyr, dydy hynny ddim yn mynd i ddigwydd. A dyma'r englyn nes i gyfansoddi ar gyfer ar adeg i farwolaeth. A finna wedi bod gyda llawer rawon farddol felly. Nid erioed fwy brwdrydedd a'i dasgau, a'r dysgu'n orfoledd, anghennus fydd yng nghanedd a hithau gwaith wrth ei fedd. Wel, mynd rwan yn ôl i'r cyfnodau clo yna, pan oedden ni ddim yn ei fod i deithio yn bell iawn o gwbl. Ac yn rhyfedd i Aled gyfeirio at Waen y Terfyn yng Nghent, ond ar Fosa Rifa glywes i yr enw Waen y Terfyn, am y tro cyntaf, mae'n enw hyfryd yn dydi, ydy ar Acton felly. Ac yn y plas yn fanno gynt,
y ganwyd George Jeffreys, ddaeth yn brif ddarnwr Lloegr a ddiwedd yr ail ganrif ar 15, ac wrth gwrs yn enwog am orchymyn dienyddio cannoedd o bobl yn sgil gwrthryfel Monmouth. Ac o'n i jyst yn meddwl, pan nes i am dro, pan ydych chi'n cael am dro yn bell iawn, nes i am dro i Barch Gwaen y Terfyn. A meddwl, wel, dyna lle bydd dyn yma yn chwarae'n blentyn bach, mae'n debyg de. A hynny yw sut ddigwyddodd hi fod wedi dod y dyn, wel, gythreilig yn olwg llawer o bobl felly. Y glaw yn Gwaen y Terfyn. Bosib bod ambell goeden yn dal yma sy'n dy gofio'n fachgen, a hwn yn faes dy chwarae, cyn i glod dy galedu a ddadfael. Fel gweinyddwr gormes, ydych gofio'r unau, ac ni fi hanes y chwaith yn hardd ei dedfryd arnas. Ond heddiw mae'r coed yn beichio dagrau benthyg am y mebyd hwnnw, a dragwyd ar grocbren grym. Ia, dwi'n meddwl bod amser yn yn wylio. Ond sydyn iawn, geis i wahoddiad i lunio cywir croeso i yma ar hos yn arbennig adag hynny. Daw alaw i'ch croesawu, alaw o dir y glo di. Hen alaw a distaw dant i ddweud am hen ddiwydiant ac emynau'r gymuned hawliau groes yn sail i gred. Alaw dair a dechrau'r daith yn sŵn Cymdeithas Uniaeth, gwelodd gynnu a dial, dyddiau a'i chordiau a'r chwal, trwy niwl cyfladdan tir neb, trwy ochennaid trychineb. Darfur gwaith a iaith hillai oedd ddoen frwd sydd heddiw'n frau. Ond hyn at fori draw fe chwylia sain cyfalaw yn dwrdio bro bod gobaith a'i thôn am ddihuno'n iaith. Hawliau i'w hun yr wyl hon, canwch yn brif yr acenion, hen awen, geiriau newydd, am a ddawr gyfalaw fydd. Dewch a brwd ganiadaeth bro i'r hos ar alaw croeso. Ac mae Aled wedi sôn am yr llwybr Perer Undod o Dywyn Meirionydd draw i Enlli, ddaiar Eisteddfod gyda llaw gyda ni'n Gandifen yn fanno. Ac beth sy'n ddiddorol am hwn ydy, wrth gwrs bod y sylfaen grisnogol, mae'n dathlu holl, dathlu y diwylliant yr ardaloedd yn fwy eang. Ac mae Carwyn wedi bod gyda ni ar y daith yma hefyd. Ac mae'r soned yma gyfansoddus i ar yn hymweliad a Llangybi a'r ffynon yno. Ac wrth gwrs, mae'r ffynhonnau yma sy'n dwyn enwau saint Cristnogol erbyn hyn
wedi bod yn safleoedd sanctaidd felly ers fatha miloedd o flynyddoedd ac mae soned yma'n ceisio cydnabod hynny. Llygad y ffynon. Roedd arlliw o dresmasu ar ein taith at dariad llif yn sanct cyn ffurfio ffydd. Ond gyda gesgus parod, dyma'n gwaith yn chymchwil i ryw gronfa hanner cudd. Ond mwy na hanner cudd i'w gryn y sfoddolion yma'n llu. A dal rhyw brymrein glas o'r dyfroedd byw yn groiw neu'n mwy hallt o fagrau Duw. Ac yn Saesneg, dweud am rheol iaith fi gaeth yma. Englyn anrhydedd i Mr Boris Johnson ar ei ymadawiad ar byd gwleidyddol gobeithio. His tools drew fools and falsehood, and honors that made honor wormwood. His blight is on each knighthood. Hope is gone, and gone for good. Ac yn ola, ac yn fer iawn, Cer nes i gyfansoddi ar ddiwedd 2019 yn sgil dyfodiad Mr Johnson i rhengoedd uchaf gwleidyddiaeth ein teyrnas felly. Ond ddaeth yn arbennig o berthnasol i mi yn sgil y pandemig. Ond yn y tywyllwch yma, mae yna rhywbeth yn cilio. Pesweil ydi o weithiau, na ddylai fod. Gobaith ydi enw fo, a does dim lladd arno. Luniodd Iwan Bala yr arlunydd lun cynnwys y geiriau yna, ac mae yn y cyfrolau yna sy'n draw o Fancw, cyfrolau dwyieithog y Cyflwyniad efo Iwan, os oes gan unrhyw ddiddordeb yn nes ymlaen. Diolch. Diolch yn fawr iawn, Siôn. Fel mae'r llunyn post anechrigog a ponciau yn parhau rwan efo y bardd ola heno. Gwyn Williams, brodor o'r ponciau, a fe'n athro a phennaeth adran y Gymraeg yn Ysgol Dinas Bran. Awdur o leia tair cyfrol o farddoniaeth rhwng gewyn ac asgwrn, gwreichio a pysg. A gobeithio ydy'r cyfrol arall yn fuan ganddo. Hyd olygydd y papur bro Nene, efo'r diweddar Gareth Richard Hughes ar hyd y blynyddoedd, ond mae Gwyn dal yn gweithio yn galed iawn efo'r papur bro. Gwyn hefyd sydd wedi cyfieithu gwaith rôl dal i'r Gymraeg mewn modd mor heintus yn rhoi iaith ros a honciau i'r cymeriadau. Mae'n wych. Cyfrolau megis revolting rhymes. A nid yn unig i cyfieithu ond i haddasu a'i rhoi mewn cyd-destun lleol. A fel o'n i'n defnyddio dafodiaeth hyfryd sydd yn yr ardal. Rhywbeth sy'n gwneud y cyfan yn arbennig iawn. Ac mae Gwyn yn parhau weithio'n galed hefyd efo Capel Bethlehem yma yn Rhos, efo'i wraig Christine a'i fab Llyr Williams. A dych chi wedi gweld eisoes pnawn yma ar y sgrin Gwyn yn siarad o Capel Bethlehem. Felly, croeso mawr i chi Gwyn, i offen ein noson.
pan o'n i enne. Dwi'n gwybod. Mae Aled wedi gofyn i mi roi pregus. Yn y lodge ma. Ac felly, dwi am roi pregus i chi. Ond yn ychydig byddu i chi. Dwi'n geidwadol. A dwi'n mynd i fod yn methodistaidd iawn. Mae gen i 3 ffen. Ffin. Sy'n nid bod ma Sean wedi sôn am y ffin. Ac felly, y ffin, 3 ffen. Cyntaf, y ffin, y fi a chi. Yr ail ben, y ffin, rhwng ni a nhw. A'r trydydd, a mwyaf pwysig, dwi'n cofio. Ond dwi'n un o feibion y ffin, un o wilwyr y ffin, ys i'n ngeni ar y ffin, 200 sath o fi yma, bracw, yn y sgwar. Y ffin rhwng y rhos a'r pwnciau. Neu dylwn i ddeud, rhwng y pwnciau a'r rhos. Achos roeddwn ni'n byw yn llythrenol ar y ffin. Roedd y tŷ yn y rhos. Roedd y tŷ glo, y washhouse, a'r closet yn y pwnciau. A'r hyn sy'n od, bod ni'n cyfrin un o'r pwnciau, roedd nhw i naini yn byw yn rhos. O'n i'n mynd i ysgol yr rhos. O'n i'n mynd i'r capel yn yr rhos. Ac oedd pob un o'n ffrindiau yn y gang o'n i'n chwarae nhw'n y rhos. Yn dod o'r pwnciau o'r rhos a wahan i un. Sy'n dangos pethau mor wirion ydi ffinienau. Bydd hollol dwp. Ac eto, mae pobl wedi ymladd a lladd dros ffiniau ers dechrau'r byd yn dod. Ac wedyn dyma at yr ail ben ffin rhwng ni a nhw. Dyn ni'n meddwl bod ni'n gwybod pwy dyn ni, yn dydyn? Oedden ni'n siŵr pwy dyn nhw. Ydych chi'n nabod yn gyd yn iawn, dydyn? A dwi wedi bod darllen yn ddiweddar un o gamp weithiau yn iaith. Cerddi Llywarch Hen, yr hen ŵr. Yn amddiffyn y ffin, chydig o filltiroedd i lawr y ffordd yma, sy'n cefn i mi rwan. Hen ŵr ar ei faglan bren, di colli 4 mab ar 20. Dim byd ond y ffôn i bwyso ni. Dwi wedi sylweddoli 20 mlynedd 20 hun ar hyn. Mae gen i y maglan bren yna. Dipyn bach gwell na'i nôl. Ac felly, dyma emyn, neu ia bennill o emyn i maglan bren i. Ar bwys fy symar teithio rwydd. I wlad sy'n well, bydd rhai. I uno arnaf oedd bod, ond dwi'n ma'r hast yna. Oedd i gydso di mynd yn dweud. Oedd i ben gliniau di mynd. Oedd o'n gallu gweld trwy'r fyw i fab yn cael ei ladd. Cataracts o'n i mynd. Ti'n gyd yn deimlo'n llwyr o'r trian. Ac yn fwy na hynny, roedd o'n wedi colli, wel, i sex. Oedd o'n merched gyda ni gael o'n gwbl. Yn efo. Dyma'r i ein gerdd. Mae'n hariad i'n Venws. Mae'n hariad i'n blos. Mae hi yn fy nghymryd i'r gwely bob nos. Ddim brolio
dweud y gwir. Does denna yw'r clemio o bawb yn y tir. Ond, dim emyn na fi unger, ond dwi am darllen sawl i rai eraill sy'n yng nghymorthu yn y dyddiau blin yma. Sawl o foliant i'r gweithwyr bach. Dwi'n eirio sawl o ddiolch i'n ffrindiau mawr a bach sy'n wrthi yn fy helpu i gadw'n fyw ac iach. A'r rheini sy'n bod amser yn barod yng nghefn, gan gynnig i cymorth drachefn a thrachefn. Ac o'r holl gyfeillion sydd gynnau yn y byd, y lleia ydy'r mwyaf ohonyn nhw i gyd. Mi rydyn ni wastad, bob bore yn cwrdd, yn syth ar ôl brecwest o gwmpas y bwrdd. A beth sy'n dod gyntaf? I par o'r gwyn, i lacio heb rest yma, pan fydd ni'n dyn. A dyma i cymer, dwi'n cymryd mwyn rhoi taw ar y tagu a sychu yn hwyn. Un goch nesaf wedyn sy'n tnio'n waed i ddolifo fi atal i fodi am yn rhaid. Mae hi'n cael ei dilyn gan un fechan wen ac i mynd o tomled yn dyn dros yn hen. Mae par o'r llwyd yma yn gweithio yn ffôn, un fawr i golli pwysau a'n fach i roi yn ôl. Ond mae'r mechan felen dwi'n agos yn siŵr, yn rhwystro'r hen broblem dwi'n gael efo dŵr. A rhaid i ni beidio anghofio'r un binc, nid un yn mwyn sy'n mynd ar y blink. Mae tair o rhaid brawn yn ynghadw i'n heini, sef hips di hen bydru, estalwm heb rini. Mae blopa o'r cwbl, dim red, white and blue. Ond pan dwi'n ei chymys gen blyd, cofio bod ti'n mynd to las yn i'r nesaf, a mae honno'n gret, ac i cramp yn ymwysau yn hadwy ar get. Dyma i'n handi, dyn lliw a llais sgym, i wneud i'n hapus pan ydw i ddim. A mae un yma'n rhywle, dyn spit a gwy drew, a sut dwi'n ei llyncu, o'n i'm ar y mew. Ond mae'n cadw o'n hoi rhag mynd yn ddi am. A diolch i'n dawn, a'n cofio'r un dawn. A mae'n cadw yn hwy rhag mynd yn ddi am, a diolch i'n dawn. O, a mae un arall yma. Ydi hon, dwi'n cofio nawr, dwi'n ei chal dan y cwmtar am ei bethau o nawr. Dwi'n rhoi newid yn hyn hyn. Wel, denen hwr yng ngylau'r li, pob un yn fawr ein bryd, Smarties yn anfeidro, manar yn cymryd ni, ac ar ôl ei cymryd, sy'n cymryd mas awr. Dwi'n gofio cael renis i'w cadw mewn lawr. Ond cyn i fi dewi, as rhywun yma ar ddryd, sut mae pob uffen tablet yn gwybod beth i wneud. A mae o'n mynd o'r ciwis yma, dwi wedi crifio fod dybri bod yn iawn i wneud uffen. Achos pan oedd yn neb mor blaen, hanner canrif yn ôl, oedd y gair hwnnw'n tabw. Dyfrig yn dweud na, defnyddio'n iawn. Yn yw'n ti'n byw uffen.
Nawr, peidiwch am meddwl bod i yn erbyn henaint. Rwy'n meddwl John Morris Jones. Nawr, peidiwch a blagardio henaint a'i redeg o'i lawr yn ynglyw. Cos henaint sy'n talu y mensian, os yn ynghabwyn byw. Ond nad yma bathnas anghynnes. Anhwyd i'r bleiniaid bob tro. Ond mwydro ymresti am lodau a chwarae ni cmoi yn mhob. Ond mae henaint i hun yn ffisiant. Ac un o'r ein obla'n bod cos bos yn ynghdadw i Ffin rhag tripil o'r Cemetery Road. Ac felly dwi'n deud unwaith eto, a dalia fi ddweud nes dwi'n fi, mae henaint ei hun fi ar diolch a'r clod bod i yma o hyd. Ond un o canlyniadau henaint ydy bod pen blwyddyn yn dod yn mor ddiddorol i chi. A pan o'ch chi'n blentyn, chi'n edrych ymlaen at y nolon cyn i chi drwy rownd yna. Felly, dyma gan ysgrifennes i Tachwedd y Pedwerydd Llynedd 2022. Dwi'n meddwl ymhen blwydd dwytha. Iechyd da. Dyma flwyddyn arall i hedfan. I lle, dwi'n gwybod, dych chi? Di blwyddyn rwlwyd yr addewid, ond yn paran ys 2 mis neu 3. A dyma chi biol yn chynllid. A ni iechyd y swydd yn sbeils. Dwi wedi cael popeth a chwaneg. Wel, popeth o'n gwybod na ffeils. Dwi'n bendant mae cychwyn y cwbl o mynd i gael jab ac y fflwm. Pan getys i anwyd na gwyddo na'r ddynes o mlaen yn y ciw. Mi ro'n i fel cap llawr yn y gwely a chynti ar y tir yn y hen yn credu yn wir ar ein adeg i bod i'n Times Up ac amen. Ath gweithyn o faeth dros y ngene a finne yn reng ac yn fin yn cadw lot lemsip, no busnes, a'n byw ar ddim byd o'n codin. Roedd pwysau yn syrthio ddarna a finne yn drychu fel rhif. A jipena yn nebog drws nesaf yn hel hyd y fan cw am rhif. Mi'n peswch gyffredin o hwnnw, ond cymysgedd rhwng asma ac nes bod yn hi mewn i yn lo. A finne yn dôl ar y gorfedd a'r cyrtans chi cael fel bolo. A denne fel roedd i trwy Gronwyn. Un eiliad yn crynu fel deilyn, a'r nesaf yn chwys domen dail. Ges, di ereid ffisiant toc wedyn, pan o'n i'n go lew, wynau lai, ond mi godes i'n bore difiau, a dysgwydd i nafyd yna. Mi stryglis i fyny ti doctor, a mynu cael gweld Dr Sol. Chi'n gwybod beth ddweud oedd yn oren? You have a small frozen shoulder, that's all. Frozen shoulder, mi sbies fel nhw. A dweud am y winter yn pryd, o denu o mam yn cael weithiau, pan o sbawd yn fel slan yn rhydryd. Sa'n gysgwr roes yn y trochi. Ac mi ges dwt bawydd o'n gawt. Er i hwnnw glifio hunan pan droes oedd ar pot at y stwt. Fi adawodd i ôl ar y malans. Sa'n mentro'n hell efo'n ffon. A rwan dwi'n cerdded i'r capel fel down i estalwm o'r sfon. Dwi ar gate drwy'r nos yn y gwely, a'r prostit mae'n lysu yn llwyr. Na'i godi, na'i aros,
beidio, hai up, mae'n mynd yn rhy hwyr. Nes i am ei gweitha i noswaith, a chredu yn wir mod i'n mynd, ond meddwl locum pan greiddodd, cheer up lad, you've only got wind. A roedd yn fel nicol yn bore, am barod i mac yna mwy. Heb gymryd na ffisig na tablet, ond tos o bicard a ben llwy. Dim syndod am mod i'n ddigalon, a fi ne'n credu yn siŵr, a mod i ar lan yr iofonen, a blene'n rhaid yn y dŵr. A mathau efo nhw'n canol tatyn. O dan, fel yn hwyd ys y ha. A dwi'n cael traffaeth ofnadwy i gerdded o'r gaber i'r laf. Ac wedyn ar ôl i mi gyrraedd, a stryglo i eistedd lawr. Dwi'n stryglo. Dwi'n bothio tywydd ar hun, yn pwyni yna cetsio ail anwyd, neu falle cael wynthradd yn hun. Ialw surgery rwan, a hi ffonio cyn chwarter i 7. A chwmwch chi'n cael ar ôl gwysiad, di menyw ar rhestr waith. S0 i gael canlyniadau. Press 12 i weld at eich traed. Llwch chi'n wasgu trwy'r dydd i weld doctor. O fel godro carreg am laed. O mia, mae'r hen glo ma'n berffaith. Sa'n dweud yr un peth am yn hip. Mae'r chwith mae cyn dyned a dogi a'r nethau'n creu dim am jip. Ond gan bod y tipyn pen luniau cyn weithio bob haden ar hain, a fi aros i gael neud rhywun gynta. Pryd dwi'n gwybod mae'n dweud. Nid y gwir dwi'n bron yn ei mobile. A'r boen yn ymgyrru trwy'r to. Ond sneb yn poeni'r un ffien bod i'n gorfod aros yn ho. Dwi'n ffonio i gwyno nes bod i'n swpsar. Ond cwbl dwi'n gael ydi peiriant yn dweud bod i'n gwely ar gael. Nes i weld yr aelod seneddol, ond cwbl nath hwnnw yna i. Oedd ysgwyd i ben yn ddwyieithog. Nos diawl refugees ar y bai. So mi ffonis Mark Drakeford i hynna. Os fo, bydden nhw ydy'r boi. Wch chi beth? Mae pethau yn styrio. A dwi'n teimlo'n eitha joi. Cos mi ges wythlythyr, dwy dwytha, yn deitha i fynd, chwarae teg, i'r milwr, a sampl i'n halyn. Tair blynedd i fori am ddeg. Lle chi benso, byddai'n brydlon, byddai'n meiliad yn hwyr. Sut fydd y sampl yn cael yn cadw tan hynny yn newydd o hwyr. Fel enw, i'n pethau trwy'r blwyddyn. Ac un peth yn dilyn y llall. Mae'n yffen mae'n od bod i'n cystyw. Ac i wedi mynd ar y call. A dyna pan dwi wedi gwneud i cael bwrw nôl tipyn bach. Cos cwyno di'r unig beth bellach
sy'n cadw i fyw ac yn iawn. Ond erin i fod wrthi yn cwyno a thichan am oriau fel hyn. Fel ystyried a ffondro am funud. Ond tydi yn byd ni yn wyn. Mae gynnu ni deulu a ffrindiau. Mae gynnu ni dod dros yn pen. Mae gynnu ni fwyd yn y boliau. A lle i ddweud diolch. Amen. A gythris i hun, dwi'n dyfaru am gwyno mod i yn glem. A chymaint o ddioddau yn Gaza, yn Syria, Iraq ac Ukraine. Mae'r amlaf yn pwythu os rhywbeth, a heddwch ymhell o'n y sôn, a'r nefoedd yn llawn o ddigofaint, a bom, a tharfedryn, a drôn. A be am y lladd yn y Congo, a lawr yn Khartoum yn y Bres, lle mae brodyr yng nghyfer ei gilydd, a beddi yn rhes ar ôl rhes. Chi'n credu bod pobl fan ened yn poeni am hips a phen glin, mewn byd lle mae popeth yn deilchio, a popeth o'n angen yn brin. A chi'n nod y plentyn yn eithir, yn hynach na fi, peth bach, yn gwachio nhw'n cario i mam ni, a'i thadu i ffwr mewn dwysach. Neu'r trian a'i gartryd i fomio, a'i deulu i gyd wedi mynd. Beth roedd o hwnnw am glywed sir a bladi hwn i godwyn. Mewn byd sy'n llawn ffoaduriaid, diniwed, diobeth a gwan, a boddi yng nghanol y sianel, lawr gwaith, na lled fyw ar y lan. Rhaid diolch am y rai o'r sywela, a chariad yn chwyddo yn ei chôl. I yrru trieniad y ddeiar, yn saff i Rwanda môr. Ond yma, yn yr hos, mae'r pwnciau. Mae'n cwpan am ffio mi'n llawn. A ninne ar rhaid i ddewis, i ddeud ac i wneud beth am nawn. So pan deilwn ni y tro nesaf, fel cwyno bod bywyd yn bla. Be am godi yn ffio i'r nefoedd, a drachdio'n ffon i chi da. Falle yng nghanol dathlu mawr, oedd ti'n Beirdd Wrecsam, ti'n dinas dre, yn cael dyrchaniad o 5 adran i fyny i'r 4 adran. Mae'n ei teg yna. Falle bod ni wedi anghofio, ni wedi sylwi bod Lloegr wedi cael breni newydd. Bod Cymru wedi mynd 1 cam ymhellach, wedi cael breni newydd, a thymosod newydd. Achos y beth cyntaf nath y brenin, ar ôl wedi famwyd wedi marw, oedd rhoi tywysog newydd i Gymru. Ac nid unrhyw dywysog. Oedd ddewis o dda yn oedd. Alla wedi bod sbar i ni. Ond na, y cyntaf yn edig yn gwneud. Only the best is good enough. How proud little Wales ydy'r telegraph. Wills of Wales, ydy'r mail, has a lovely bardic ring to it. Wills of Wales, mae'n swnio'n fwy cyngalerol beth. Willy Gwaliad. Seinio'n glychau, tanio'n nhw'n, cafwyd tywysog yn ddiofyn, i erioed Willy mwy na hwn.
Dydy Willie hanner Alban, will you know, come back again. Yw gymharu a Carlo, will you newydd gwalia wen. Dyma Willie am Wil gwalia. Dyma rodd dy heilawr cyn. Geidwa Cymru gaeth yn ifydd yn yr undeb rhag pob un. Am hyfrodwn yn ei allu. Aron iddo fawl a chlod. Dyma Willie gaeth ei lyfu tra fo gwalia wen yn ôl. Hanner canrif yn ôl, union, i'w sefyll. Roeddwn ni yn yr undeb yn Capel Bethlehem i gyfrifol am y junkets hefyd. Rhaglen deiliad i Dr Cadog Roberts. A os yn gwybod darllen cerdd o 2 gerdd yn un, a lunies i ar y pryd i'r 2 ddeilw sy'n Capel Bethlehem. Falle bod chi wedi gweld nhw ar y ffilm nawnach. Wel, ys i ni o'r ffilm yn fwy yn cyrraedd. Un ddeilw ar y chwith i Dr Cadog Roberts ac ar yr ochr arall. Diw gwahanol i'r bach Edward Jones. Edward Jones oedd y dyn mwyaf tymer ac eto mwyaf cadar i rywun ar y ddiar yma. Ond gweld gwedd i deifionwch yn gadernid oer heno. Ond ei enau i myd, dystia i ni mwy am un cadarnach, cryfach na'r efydd, a goro a gair ei gariad, y drws ceiad, yn y can i gyd, brofi o'r gwyn, a'r bara hefyd, a droi sef o'r dŵr a'r saff. Ac wedyn, yr un gyferbyn mewn di i'r Dr Cadog Roberts. Dwi'n eisiau bod i'r gwrdd. Ofer fe'i berw ei wedd mewn aifri oer a brons. A'i osod yn ston ar y fyrau di. Canis dal yn ei asau y dwngwr y wefr a dyr o groth yr organ a cael ei ef yn iddo gerdd, y gan, a eilwodd ymder manwolaeth am un, a bwau gorff, ddenodd gael canorffen o grwth y gros. Edward Jones gafodd mwy o ddylanwad arna i na neb am o han i'r teulu agos. A dwi'n cofio un, a mae'n trodd o ganddo hoffau Saesneg o dro i dro. Ac un ohonyn nhw, a gloomy Christian is a paradox. A gloomy Christian is a paradox. Ond mae'n anodd dyddi yma dri. Mae'n mwy anodd bob dydd bach yn gweld y newyddion ar y teledu ac ar y cyfryngau. A dyma gerdd lunies i chydig gen y pasg llynedd. Bara gofidiau. O gamlan, o gatraeth, o Irac i'r Ukraine. Mae'r arfer newydd. Mae'r stori yn hen. Y morthwyl a'r cyman ers dechrau y byd yn dyrnu a darnio diniwed o hyd. O'r alawr ar Irfon, hyd y nifer a'r don, mae galar yn llifo, yn don ar ôl ton. Ysbytau, ysgolion, theatrau a thain. Daw Covid y bomiau fel moroedd di-drai. O Guernica, neithiwr, yn hael Gwlad y Basg, i fario Pol, Rhewllyd, a'r drothwy y Basg. Fe dirwyd pob swch a pob bladur yn fom, a bara hall a chwedw a geir
o Fynydd Sion. O ddi Seleri anodd, Siamberi Bwcebald. Mae'r bwystwyr wedi diag. Mae'n nido ger y ffald. A phlant yn y llydw, yn fwy marw na byw, yn holi yn ddi eiriau, a'i Duw, cariad yw. Wel, os gai ar y rhan I gyd? Cyflwyniad, mae'n syndod o'ch chi'n ar gwbl. Os gai ar y rhan I gyd, diolch yn fawr iawn i'r gyfeillion am noson gofiadwy iawn. Noson lle ni wedi clywed wrth gwrs y llon a'r llefr, y digri a'r dwys. Dyna beth sy'n mynd wych am ddoniau pobl fe hyn. I bod nhw'n gallu cyfleu I doniau, a siarad I nhw I gymaint o gyfeiriadau. Ac i'n eithriadol o ddiolchgar I chi. Yn gynnar y noson yn rhan o'ch croeso lleol I ni yma yn Rhos Llanachrigog a Ponciau a'r Exam o man arall yn pawb yn apus. Ni hynod o ddiolchgar I chi. Gadewch I ni ddangos ein diod mynegu diod Mr Wayne Williams, Sean Aled, Sarah Louise Wheeler, Teslie Piers ac Aled Lewis Evans.